Top travel de Lajo saldine. So, na·simang sakantikon da·al chinga roramna am·enga, da·al I love Turani jatchio, da·o I love Turaba skangni nosto ong·achim, da·o nampiltaijok, napile an·tangtaijok, unigimin na·simang gimikan photo ka·na re·bataijok I love Turana. Da·o chinga Darichikre re·angna am·enga, dakpile an·senga, dakpile excited ong·enga. Da·o niaibo, da·o chinga da·o game-rangba namen ga·sua, namen an·senga. TikTok travel de Lajo saldine. Eh, babu, bisa nirikon. Babu, lihat deh. So, na·simang sakantikon da·al chinga roramna am·enga, da·al chinga Darichikre ingipachi re·angna am·engachim, biap nikandokuja, da·osa first time re·angna am·enga, da·o niangaibo joljol video-ko. Da·o chinga I love Turani jatchio, da·o I love Turaba skangni nosto ong·achim, da·o nampiltaijok, napile an·sengtaijok, unigimin na·simang gimikan photo ka·na re·bataibojok I love Turana, skangni gitcham baibai gita ong·taiaha, ga·sutaiaha, an·sengtaiaha, da·o video-ko joljol nie re·angaibo. Da·o chinga Darichikre re·angna am·enga, dakpile an·senga, dakpile excited ong·enga. Da·o niaibo, da·o chinga da·o I love Tura ong·enga. Biaprangba namen ga·sua, namen an·senga. Da·o first time re·angna sienga, da·o nikate dongkuja anga maibakode Darichikrekode indiba. Manderang bang·batan re·angtokenga ro mingsinggipa biapode. Nini re·angna. Ga·suamo biapde. Biap tip-top. Manderangni photo nikani gita den dakpile biap an·senga ro. An·senga, dakpile. Chimba, na·anba angana nikpandokni mingna. Huh? Na·anba angana nikpandokni mingna. Nikpile ama? Da·o chinga Darichikreo biapona re·baa, bilongen ga·sua, bilongen an·sengenga chinga, ga·suenga. Mainanoba da·o ian first time nika, ia biapode, angade ina skangde nika dongkujachim, ian skanggipa ong·e nikanigimin nakde ga·sue nikenga, nakde an·senge nika, aro buring bolgrimrang an·senga, biaprang bilongen ka·sina, aiao inmanpile ga·sue nika, angade an·tangde nakpile an·senga. Video-ko matchote nianina aro na·simangni ka·saanina aro dakchakanina na·simang sakantikon mitelbea.